toujours en moi chanter ce poème que tu me disais, qui me parlait toujours. De notre premier secret, et toi que j'aime. Jour est doux, la guerre si douce, il fallait en mourir. Regarde dans le miroir ton corps nu, disait-il. Alors tu comprendras que tu vas mourir. Promène tes doigts sur tes côtes, comme c'est les cordes d'une mandoline, et tu sentiras comme tu es proche de la tombe. Et avant de partir, nous nous humilions à ne pas savoir mourir de faim. Cette lâcheté, on la paye cher. Toujours s'humilier devant ces gens, c'est une honte d'être à la merci de ces êtres qui ne méritent même pas qu'on les méprise. Honte de devoir attendre d'eux la moindre chose. Cela donne envie de détruire la planète entière avec ses hiérarchies et toutes les humiliations qui vont avec. Toi, tu essayais de crever de faim, là-bas, dans le désert. Et là, j'entends ma voix qui vient des ténèbres. Est-ce ta voix des ténèbres? J'aurais pu être ta fille. De temps en temps, je t'aime comme ma fille. Mais je ne voulais pas être ta fille. Je voulais être ta femme. Bouche, septième porte de mon amour, je vous ai vu, porte rouge, gouffre de mon désir, ô porte rouge et tendre. Étrange, nous ne parlons pas non plus, nous ne disons pas que ce désir vivant, fébrile, qui nous prend et nous déchire, peut nous rapprocher aussi, nous unir intimement. Oreille droite de mon amour, troisième porte,
C'est en te prenant que j'arrivais à ouvrir entièrement les 2 premières portes. Oreille, porte de ma voix qui t'a persuadé. Et toi aussi, oreille gauche, porte qui vous ouvrit à ma voix, comme les roses s'ouvrent aux caresses du printemps. Peut-être est-ce là le secret de la passion, comme un homme qui se prend au rempart avec désespoir. On ne parvient jamais tout à fait à entrer dans l'autre, même en le pénétrant profondément, même en se laissant pénétrer profondément. Sais-tu chanter ? Demandes-tu ? Et tu chantes un passage des 9 portes. C'est tellement beau comme tu chantes, dis-tu. Mais ce n'est pas moi qui chante, c'est toi qui chantes, dis-je. Tu souris simplement. Toi, moi. Je me tenais déjà là-haut, immobile, il y a plus de 10 ans, tout là-haut, comme au bord d'un plongeoir, prêt à tomber, à me jeter dans une eau profonde, sombre, une eau noire. Il a dit, raconte-moi l'histoire de cette femme, ton amie. C'était ton amie. Tu ne te souviens pas ? Ai-je répondu. Cela fait si longtemps, seul toi peux la raconter. Je l'aimais parce qu'elle était si fragile, si blonde. Elle me regardait sans cesse du fond de ses grands yeux nourris d'angoisse. J'étais impuissant. Je ne savais pas l'aider. Rien ne pouvait la sauver. Mon amour ne pouvait rien. Je l'aimais. Alors tu t'es tue longtemps. Et moi, je t'ai demandé, tu la cherches encore ? Tu la cherches en moi ? C'est moi que tu t'imagines ? Tu penses que c'est moi ? Puis tu n'as rien dit pendant longtemps. Et d'un coup, j'ai crié. C'est pour cela que tu me pénètres ainsi. Que tu arrives comme un corps plonge profond dans une eau sombre après une longue chute. Ce n'était pas une question, c'était un cri. Ton amour n'a pas pu la sauver, tu l'as aimée. Et après, comment se sont passées les années ? Combien de femmes ? Les nuits, le supplice, un enfermement. Boire, boire. Je ne bois pas, je suis bu. À nouveau, j'attends ici, passent les corps massifs des bus. Là-bas, les carreaux blancs au sol t'éblouissaient. Ces carreaux blancs contre lesquels, dans ta solitude, tu frappais ta tête comme contre les murs d'un hôpital, seul face à ces armées qui, là-dessous, défilent sans un mot.
masse inerte, chacun attend le moment où tous s'égorgeront les uns les autres par dégoût d'eux-mêmes. Tu les regardais. Tu n'attendais que ce moment qui les verrait étancher leur soif de sang. Plein de dégoût tu étais, d'être l'un des leurs, de ne pas être un des leurs. Plus de corps, plus de femmes qui te traversent. Tu n'es plus jamais descendu d'aucun bus. Ce fut le bar de l'hôtel. Tu as monté les escaliers. J'ai monté les escaliers jusqu'au toit. La chute. De haut en bas, non. Non, tu es resté assis au bar de l'hôtel. La soif, inassouvie. Lentement, tu t'es levé. La musique du piano t'accompagnait, flottant derrière toi, dehors. Flottant derrière moi alors que je marchais vers l'eau, passais la grille qui lentement s'ouvre. Très lentement, et je descends, après m'être envolé aux enfers, au corps, ombre en moi. Ce n'est pas difficile d'en trouver, des corps. Non, pas difficile, je sais. Un supplice. Je les prenais vite, partout. Les ombres, leur corps. Quand je l'ai rencontré pour la première fois, il a regardé que mes mains, longuement. Puis du bout des doigts, il en a suivi les contours avec prudence. Je ne le connaissais pas, il ne parlait pas, il touchait simplement mes mains. Je le connaissais. C'est ainsi qu'il me parlait, c'était clair. Si seul l'on est pris par une femme de toutes les portes de son corps, alors, as-tu dit plus tard, une fois, beaucoup plus tard. Ton amie morte maintenant depuis si longtemps, tu ne m'as pas regardé qu'avec ses yeux esselés, ses yeux à elle, ses yeux abandonnés. Je n'y suis pas entrée. Ils ne m'ont pas pris. Ce n'était pas mon amie. Je ne la connaissais pas. Mais si, disais-tu, si, vous êtes les mêmes, vous vous connaissez, parce que vous êtes une. Puis le silence. Mon regard dans l'eau noire. Boire. Un temps, le regard éteint, puis brusquement ce désir insatiable au bord des yeux, le désespoir. L'œil au bas de la fosse, le regard au fond de la cage d'escalier, je pouvais le voir dans tes yeux.
assis là au bar du grand hôtel, avec son foulard blanc, vêtu d'un smoking, tout seul au bar, son dos large. Il buvait bière sur bière, de la bière dans un hôtel chic. Cela lui était égal. Combien d'enfants as-tu eu avec combien de femmes? Ces femmes qui n'ont pas su te sauver, te délivrer, toi, tu as cru un instant que ce serait possible, mais ce n'était pas possible. Toujours tu revenais, dessinant des cercles toujours plus resserrés, en tourbillon toujours plus rapide, ce maelstrom. Quand s'effondrerait-il ce corps massif? Car s'effondrer, il le ferait, tu le pressentais. Il devait tomber. L'énigme, disais-tu, dans cet appartement au sol de marbre froid, notre image s'y reflétait et tu riais. Nel mezzo, nel cammin di nostra vita, mi ritrovai per una selva oscura che la dirita via era smarrita. L'énigme, et tu as ouvert le livre, tu me tournais le dos, ton dos si large, comme si je n'étais pas là, comme si je n'avais jamais été là. L'énigme, disais-tu, et tu continuais de boire, et puis tu m'as ouverte, tu as ouvert la 8e porte, largement, et tu m'as bu, moi aussi. L'un, je le garde dans ma tête, l'autre est le seul livre que je possède, tu disais, je disais. Si je t'ai vu là, lorsque tu attendais le bus au bar, si tu m'as vu dans le miroir, sale miroir là, derrière le bar, sur les carreaux du sol, des papiers, des mégots, un cigare à moitié fumé, le tien. Tu t'es retourné, ton regard est passé sur moi sans s'arrêter. Tu as rejoint le bus. Tu allais quelque part dans la montagne, quelque part dans ce petit village blanc, là au cimetière, auprès des niches funéraires. L'une est ouverte dans le mur blanc, sans ombre aucune. Œil droit de mon amour, première porte de mon amour. Elle avait baissé le rideau de sa paupière qui cachait son regard clair et lourd, pareil notre amour. Œil gauche de mon amour, 2e porte de mon amour, aux portes qui mènent à ton cœur, mon image et mon sourire. Double porte de ton regard, je t'adore. Comme j'aurais aimé entendre ta voix dès le premier regard, j'ai pensé, tu as dit, mais entre nous il y avait une vitre sale, dans le bar de la gare routière, puis un temps long. Narine gauche de mon amour, 5e porte de mon amour et de nos désirs, j'entrerai par là dans le corps de mon amour, j'y entrerai subtil avec mon odeur d'homme, l'odeur de mon désir, l'âcre parfum viril qui t'enivrera. Narine droite, 6e porte de mon amour et de notre volupté, toi qui sentiras comme ta voisine l'odeur de mon plaisir. Double porte des narines, je t'adore, toi qui promets tant de plaisir subtil. J'ai vu à travers la vitre
et n'ai vu que mes yeux qui te regardaient. Un temps long, avant que tu ne me parles, avant que tu ne me dises ton odeur dans le lit blanc. Couche-toi dans le lit blanc, et je te vois, ton corps blanc. Aime-moi, et je vois comme tu m'aimes et m'abandonnes ton odeur. Ces femmes innombrables qui m'ont traversée, je ne m'en souviens pas. Ces ombres innombrables qui m'ont traversée, je m'en souviens, je disais. Et lentement tu glissais ton index le long de l'arête de mon nez. Très lentement, si lentement. Rien, seul un sourire, aucun mot. Un temps long, tu te trouvais dans l'obscurité, disais-tu, dans le royaume des ombres, seul, sans les corps des femmes, affamées et seules, abandonnées, des semaines, des mois durant, morts, disais-tu. Des nuits, solitude, sous terre, sous les bruits de leurs pas précipités, mourant de faim et de soif, des silhouettes défilent, lambeaux de musique, rames de métro, carreaux blancs, coins puants, journaux qui volent dans les courants d'air. Toi dont je pénétrerai la chair jusqu'à l'écume ardente, où la chair et l'âme convulsent ensemble. C'est dire que tu es toute la grâce, toute la beauté du monde. Tu regardais mes cheveux, si brillants de lumière qu'ils t'aveuglaient là-bas dans ton souvenir, disais-tu. Et tu regardais mon sexe noir, me rendais encore plus nu et t'éblouissais dans les ténèbres. Tu devais fermer les yeux et ne plus te montrer à la lumière aveuglante du soleil qui tombe, verticale, sur le cimetière abandonné des ombres, le mur blanc, la niche noire. La chute était déjà là, je l'ai vue. Tu la voyais. Une autre chute. Les carreaux blancs au fond de la piscine. Tu as choisi une autre chute. Tu vas, le bar vide, le piano t'accompagne. La musique se perd, le bruit, l'eau plus proche. L'ombre au fond de la piscine toute proche. L'odeur des oliviers, mon odeur dans ton lit blanc, mon odeur en toi. Mon sang sur ta main, mon sang en toi, sur ta bouche. Tu me bois. Soif insatiable, ma soif, moi en toi, en toi. Le souvenir, un secret. Nous avons un secret, t'ai-je dit. Soulève ton bras, je veux voir ton aisselle, dis-tu, humide dans la chaleur. Et tu en as sucé l'odeur, ton corps lourd et l'ombre du fond de la piscine se rapprochent. Un seul livre. Et maintenant? Je sais, tu étais en guerre, très loin d'ici, il y a très longtemps. Désert. Des ennemis inconnus, incertains. Des morts. Pour ne pas être ici, pour n'être personne. Pour ne pas être, t'ai-je demandé, ma main, ta main, si belle, se promène sur la toile dans ton livre. L'enfer est là, déjà. Tu as demandé comment est-il parvenu à le voir, déjà. Exactement tel qu'il est, l'enfer. C'est le seul livre que je possède. L'autre est dans ma tête. Le corps tombe et s'unit à l'ombre du fond de la piscine. J'ai passé de longues années à l'ombre des femmes. Tout est consumé. Le désir, l'embrasement des rêves. D'un coup, j'ai cessé de les aimer. Il était trop tard. Oh, et les deux portes
d'un corps que je ne connais pas, de portes de ton corps mystérieuse, 8e porte de la grande beauté de mon amour. Oh, mon ignorance semblable à un explorateur qui meurt de faim, de soif et d'amour dans une forêt vierge. Mais mon amour y trouverait un temple, et après avoir ensanglanté le parvis, j'y découvrirais, ferais jaillir le plus chaud geyser du monde. Mon amour, je suis déjà le maître de la 8e porte plus mystérieuse encore que les autres. Tu m'appartiens aussi, suprême porte, ouvrez-vous à ma voix. Quand tu es venu à moi dans ton désespoir, la tête entre mes jambes, tu as dévoré mon sexe de ta bouche affamée. Tu étais si affamé, si désespéré, tu ne savais pas t'arrêter. Cela faisait mal, si mal que je t'ai repoussé. Alors tu buvais de la bière, tu ne cessais de boire. Tu disais, je ne bois pas, je suis bu. Je ne l'ai pas compris.